Haluu. Haluu. Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aa, ilaasilerpunga. Yay, nuann. Yay. Yay. Ilusooq. Aa? Qanoq ippit? Tassa ajunngilluinnarpunga, illikkulummi. Aamma ajunngilanga. Aa, qujanarmi. Ja. Ullumikkut qassinngorneq? Ja, taava eqqarsalaariarlunga. Aa, ataasinngornikkut takutitsisarpagut. Aa, ila, qassinummaa? Atagu, ataaseq marluk pingasut sisamat. Tallimanut. Aa, wow. Taava neringajalivippugut. Ja, tassa ingarujoorpunga. Ila. Ullumikkut taava suliorpit? Atagu eqqarsaqqitta. Immaqa suppilioruma. Nuffasinngujuusakkunara maanna. Aamma sila allanngorarmi. Ja. Ja. Imaattoq. Ullumikkummi taava susoqassava 9-kkunni? Ila, susoqassavamit, illit nalunngiliuk? Suli paasinikuunngilara. Immaqa takugutsigu, ja. Ila. Qaa, takuinnariartigit. Ja, suppilioqqilaariarlunga. Aappi. Ui. Hej meeqqat. Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Hej. Hej. Ullumikkut pulaartoqarpunga. Illimmi taava una kina? Aviaq, kigutigissaasuuvunga. Ja. Kigutileriffimminngaanniit pulaarpakkit. Ja. Soortoq. Uanga meeraallungali Aviaq nalunngisarilerpara kigutigissaasutut. Ila. Massakkut kiisa inersimasunngoqatigivara. Ja, peqatigiilerluta. Ila. Nå, meerannguit. Tassa ullumikkut eqqartugassaqarpugut. Ila. Eqqartugassaqarputit. Uanga aamma kigutigissarneruna tassa nalulaariga suli ilikkarusullugulu. Ilitsersuutissavakkit. Ja. Ila. Ila. Atortussakka tigulaassuakka, ilitsersuigaangama atortakkakka. Aj, suummita ilitsersuutit? Takoriartigit. Ja. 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 Pissanganasuut. Immaqa kiguterpassuit. Imaluunniit. Aaku. Takuuk, nassataqarpunga. Ja. Uku ilai uunga siulliit ililaariarlugit. Ja. Aana, aamma aana avva taanna ilaasarpoq, kigutileriffimmi avvaaterput, aajuna dinosaurusiuterput. Ja. Ja. Ateqarpat? Avvami taasarparput, avva. Una. Dinosauruslu. Dinosauruslu. Ja. Meeqqat pulaartut kigutileriffimmut taakkua atorlugit ilitsersortarparput. Avva kigutigissartittarpoq dinosaurusilu. Takutittarparput qanoq kigutigissarluni pitsaanerunersoq. Aa. Okay. Taava una uanga kigutigissartartunga imaattoq. Taamatut, ja. Ja. Taava nalugiga eqqortumik kigutigissartarnerlunga taamaaliortaruma. Ja. Takutissavakkit. Ja. Kigutigissaanermik ilitsersuisarpugut. Aamma angajoqqaat ilitsersortarpagut. Qanoq kigutigissartikkunik kigutai eqqiluitsuusinnaanersut. Una oqimaalaarami eqqarsarpunga immaqa avva atulaarutsigu. Ila. Ila. Avva taanna sungiusimanerugamiuk. Ja. Avva immaqa aamma meeraallutillu atulerparput. Ila. Avva aajuna. Avva nammineerluni aamma aatsartarpoq. Meeqqat aatsartussaapput aamma inersimasut kigutigissaleraangatta. Kisianni siullermik takutikkusupparput. Ukua malillugit ilitsersussavakkit. Aap. Aajuna. Angajoqqaanut ilitsersuigaangatta meeqqanullu atortagarput. Taanna malissuarput. Ja. Taama apeqqutilaariarlugu. Ja. Taava malinnaajutiginiassaagut. Avva inequnangaarami. Ila. Avva sungiusimavaa kigutigissartinneq. Kisianni ikiulaartarpara suli oqarfigilaarlugu qanoq iliussanersoq. Ila. Ja. Paasisarpaatit taava? Ja. Ila avva paasisarpugut. Ja. Ja. Avva aallartilerpugut kigutigissarluta, Nini takutilaassuarput, ja, qanoq kigutigissartarnersut. Siullermik aallartittarpugut keeqqalluta. Kigutigissaatit ammalortuliortillugit ingerlattarpagut, kigut, ikkeq, taakkua ilanngunniarlugit. Okay. Una naammassigaangatigut illuatungaanut saakkaangatta kigutigissaat illuatungaanut saattarpagut. Ja. Taava minitaqanngivilluta saavi kigutigissarsinnaassagatsigit qulaani Ataanilu. Ai. Kukkusumik taava kigutigissartarsimavunga. Ilimanaq, kitaamam takutilaassuakkit ilikkarluarniassavat. Ja. Ilaa. Taava saavaniittut pigaangatsigit ukua saavaniittut peqqissaartarpagut qulaani immikkut, ataani immikkut. Taamaalilluta kigutigut ikkigullu eqqiluitsilertarpagut. Ja. Sunaaffa. Taava uku saavinnaasat saliineq ajoratsigit. Kisimi takuneqarsinnaasuugaluarput. Kisianni aamma ilui salittarpagut. Taava aatsarteriarlugu. Aava aatsarluassuutit salinniassuakka. Kigutigissartarpagut ilui aamma taamatut ammalortuliorluta. Naajartuaarlugu illuatungaanut aamma qulaaniittut taamaalioqqissaarlugit. Ja. Taamaalioriarlutigit taava aamma tamoorfrasigut, tamuagaangatta atortakkagut nerisanut aserorterussutigut. Taakkua aamma salinnissaat pingaaruteqartarpoq. Ja. Karispartusikkut toqqortarami kigutit akornannut taavalu kigutit itinersaanut. Okay. Taamaalillutik børstinik attorneqanngikkaangamik sulerujoortarpoq illuliorlutik. Okay. Okay. Imaalillugit piiartarpagut. Aatsaqqillualaassuutit aava. Yes. Qulaaniittut aallartissavakka. Kigutigissaatit amerlasuut uunga saallugu imaattoq salittarpaat. Kisianni børstitai apuutinngitsoortarami itinersaanut akunnerinullu. Kigutigissaatit sanimut saallugu. Uunga. Taamaalillugu aallartittarpugut salillugit. Ja. Taamaalioriarluta soorunami ugguunaanngitsoq ukua imaalioreerput. Taava. Taava kigutit akornanniittut, itinersaaniittut, tamoorfasitsinniittut eqqortut qulakkiissavagut. Ja. Aamma ataani assigisarpaat taamatut. Tassa taamaalioraangami taava kariuspartusininnngitsoortarpat? Ja. Ja. Kariuspartusikkut piiartarpaat tandbørstit. Ja. Taava tandpastaleqqusarpagut, tandpasta taanna ikiillersortarami kigutigut. Wow. Tandpasta taamaammat atortartussaavarput. Ja. Imaallaat paasivarput pingaaruteqartoq. Ilaa. Ja. Ja. Aava pikkoringaaravit, takutitsillaqqingaaravit, ilaa, kigutigissarnermut. Ja, misilikkusuppiuk kigutigissarlugu? Ilikkarsimanersut taava takulaassavara. Ilaa. Uanga aamma imaattoq oqarpunga kigutigissartarsimagaluarlunga. Ja. Aava oqaluutiinnassuaq sussanersoq. Aap. Taava uanga isiginnaariarakkit aallartinnittut misililaalerpara. Ja. Ilaa. Imatut. Ammalortuliorluta. Ammalortuliorluta. Ja. Taava. Taanna pilluariarakku illuatungaanut. Ja. Ja. Eqqaamallaqqingaaravit. Ilaa. Aava ajunngilaq kigutigissarakkit taamatut. Ja. Iluarerpasippaa aava. Ilaa. Aava aatsariarlutit. Aatsarluariarlutit. Ja. Taava. Imatummaa. Ja. Aap. Ammalortuliussaanga. Naamik. Narlumuinnarlugit. Narlumuinnarlugit. Ja. Ja. Taava. Ja. Ja. Ai, ilikkalerpasippara. Ilikkalerputit. Ja. Ja. Taava. Qulaatungai aamma. Ja, aamma qulaani tamorraseqarpoq. Ilaa, aava. Tamorrasit. Qulaatungaaniittut aava immaqa aatsaqqakataavippoq. Aava immaqa sungiusimagami ajunngilaq ilaa. Ilaa. Aava meerarpassuit sungiusaqatigisarpaat kigutileriffimmi, kigutigissartilluarnissaannut. Aava pikkoringaarami. Ajunngitsumik iliorpunga. Ja. Naammassisorivit? Taama misigivunga. Okay. Piareerlunga. Minitaqartuulaarpugut. Aa. Kigutigissaravit. Sunami taavaana? Aallartikkatta saavi pivagut. Aap. Aatsarmat tamorrasaa pivatit. Ja. Kisianni iluaniittut minippagut. Taakkua aamma pilaassavagut. Ja, taakkua qanormaa pilaassavagut ilajorpugut. Minitakka. Uunga imaaliorpit? Imaluunniit. Ja. Ja. Taakkua ukulu imaaliorlugit. Ja. Ilaa torrak. Ja. Taava iluarissavarput, oqatsinni malugisinnaanngussavarput, kigutigut eqqortut. Ja, qulaatungaa aamma pinissavat. Ja, aamma qulaani. Ja. Ja. Torrassuaq. Kigutigissartalerneqqinnissaq qilanaalerpunga. Kukkusumik kigutigissartoortarsimagama. Imaallaat ullumikkut illit ilikkarputit. Ila, ullumikkut imaallaat ilikkiararpunga. Ja. Ja. Torrak. Ava pikkoringaaravit? Ja. Ja. Taava kigutigissarneq pingaaruteqarpoq. Ullormut marloriarluta kigutigissarneq innersuuttarparput kigutileriffimmi. Marloriaq ullaakkut unnukkullu. Ja. Taava unnukkut kigutigissaraangatta ulloq naallugu nerinikuusagut piiartarpagut bakteerissat ikkitsinniit sulinnginniassammata putuliorlutik havespartutikkut suliaqarpallaannginniassammata. Ai. Innaraangatta nualiornerput annikillisarami taava oqalukkunnaarlutalu immaqa ilai sinnattorluta oqaluttarput itillillutik. Ila. Ja, kisianni annikinnerusarami taava nualiornikinnerulluta. Taava kigutit putoornissaannut unnuakkut sulilluarnerusarami. Taamaammat unnukkut innalernermik kigutigissartassaagut. Ja. Taava ullaakkut iteraangatta aamma kigutigissartarpugut. Tandpasta tassani atortarnera pingaaruteqarpoq. Ullaakkut kigutigissarutta tandpastalerluta neritinnata. Tandpasta illersuutaa kigutinut nukkassaataa, fluorimik taasarparput. Taanna kigutitsinneereerniassagami neritinnata. Taamaammat tandpastalerluta kigutigissartassuugut. Ja. Kigutileriffimmiikkaangassi innersuunneqartarpoq aamma. Aap. Aamma qaffasissusaa qanoq ittoq atussanersoq innersuunneqartarluni. Ja. Taanna aamma paasiniarsinnaavoq. Ila. Ila. Ja, taava aamma oqartarpugut kigutileriffimminngaanniit innersuussisarpugut meeqqanut. Mamakujuttut, saftit, sodavandit, sunaluunniit sukkullit. Immaqa freerfimmi tallimanngorneq arfininngornermiluunniit, ja, pineqarsinnaasut. Ila. Ullut tamaasa pisaraangatsigit, pigaangatsigit sukkullit, ullut tamaasa imeraangatsigit sukkullit, saftit, sodavandit, mamakujuttut, immaqaluunniit ullaakkorsiut sukkullit, piuaannaraangatsigit, karispartitikkut sulinissaminnut nukkassartaramik. Taava taamaalillutik putuliupallallutik. Oqartutimmi una kigutinik illuliortartut taava karispartitik. Ja, illuliortarput kaatarlutik. Taava kigutitta malussariffia qanilligaangamikku kaataminnik tassa kiguserilertarput. Misiginikuuara uanga taanna. Ja. Annernartupilussuuvoq taamaammat maani ilagerusunnikuugakkit ilikkarniassagakku, ja, kigutigissarneq. Imaallaat ilitsersulaarpakkit. Ila, ja. Ila. Ja, torrak. Ja, taava aamma ila. Meeqqat. Ja. 12-inik ukioqalernissaata tungaanut inersimasumik ikioqqusaapput. Aa, okay. Nalulaartaramikku. Soorlu allallaqqissarpugut aatsaat qulit 12-it missaanni ukioqaleraangatta. Ja. Taamaammat angerlarsimaffimmi inersimasumik ikiorneqarnissaq pisariaqarpoq ullaakkut unnukkullu. Aa. 12-inik ukioqalernissaata, ja, tungaanut. Imaallaat paasisaqarpugut. Ila. Ila. Ja. Kigutileriffimminngaanniit tassa taakku sisamaapput innersuuttakkagut. Taakkua innersuuttakkagut, tassa meeqqat ikiorneqarnissaat. Ullaakkut unnukkullu kigutigissarnissaq, tandpastaqarluni kigutigissarnissaq, taavalu sukkullit ulluinnarni pinaveersaarnissaat. Ja. Pingaartittarpagut. Ila. Taakku aqukkaanni ingerlalluaraanni inuunerup sinnera kigutigissuusinnaavutit. Ja. Kigutitit aamma timippit sinneranut apeqqutaagamik peqqissuunissaanut. Ja. Amerlasoorpassuarnut. Ja. Tassalu uanga qujanartumik weekendiinnarni mamakujuttutortarlunga. Ja, ingerlatiinnassavat. Ila. Ja. Torrak. Kigutinut una suut equnarsinnaasartut? Kigutit nammineerlutik equngasinnaapput. Ilaatigut patsiseqarneq ajorpoq. Equngasinnaapput. Equngagaluarlutik kisianni kigutit peqqissuugunik ajortuunngillat. Aa. Equngasut apeqqutaanngilaq kigutiluttuunersut. Aa. Kiguteqarsinnaavoq equngasut kisianni kigutai peqqissut, putoqanngitsut, ja, ipeqanngitsut, nukittuut. Ja. Taamaattumik narloreqqissaartariaqanngillat kigutigut kusanartuussagut. Ja. Aamma qalipaataat qaqoqqissaartariaqanngillat. Ila. Kigutigut naagaangamik amitsinnut qalipaataa tulluarsartarpoq nammineq. Aa, sunaaffa. Imaallaat aamma taanna paasivara. Taamaattumik ilaannikkut pisariaqanngilaq qaqorsartinnissaq. Kajulaaraluaruni ajunngilaq. Amitsinnut tulluartarput. Ai. Tarrarsuup takunissaa qilanaarilleriasaarpakka. Ja, ila. Ja. Torrak. Illit ukioq qassit taava kigutilerisuunikuuit, imaluunniit kigutigissaasuunikuuit? Kigutileriffimmi sulileqqaarpunga 18-inik ukioqarlunga. Taava massakkut ukioq manna ukiut 25-issaat kigutileriffimmiittussaavunga. Mikisuarannguussutillit. Ja. Takusalerakkit suli tassuliusaarpunga. Ila. Meerarpassuit Nuummiit naapinnikuuakka. Ai, immaqa meeqqat tamangajammik. Tamangajavimmik immaqa. Ilimanaq. Ila. Ja. Ja. Dinosaurusinnguamik misilissinnaavara kigutigissarsuaq. Ilaana. Ila. Nammineerlutit tigummisinnaavatit. Aap. Dinosauruseq ugguuna. Ja. Tigummiveqarpoq. Assat pulatissinnaallugu. Ja. Taava eqqaamanerani taamatut misileqqilaarniaruk. Ja. Kigutigissaataat ugguuna tigunissavat. Ja. Ja. Taava. Dinosaurusi kigutitit matoriarlugit. Qanoq matoriarlugu? Qanoq matoriarlugu. Kigutai matoqqugaluarpoq. Ja. Aana. Nå. Yes. Tassa eqqaamalluarnerpaaq. Sungiussilertunga malunnarpoq. Aviap ikiornikuugaminga. Tassa ilikkariartuaarpunga. Tassa pikkorisserivissimavutit. Ila. Qanorlu imminut aamma kigutigissarlutit. Ila. Qulaaniittut ataaniittullu tassa immikkoorteqqissaarnissaat taanna eqqumaffiginnassavarput. Ja. Taava aatsariarpat. Imaaliorlunga. Uungama. Ja, tassunga. Sanimut saallugit. Aap. Taava qulakkiissavarput maanna akunneri aamma pineqartut. Akunneri. Ja. Taavalu tamarrasaat itisut. Tamarrasaat itisut. Ja. Ja. Nuanningaarami. Ila. Kigutilerisullugu, kigutigissaasuulluni nuanneruna. Nuannersuartarpoq. Ja. Nuannaringaaratsigu tassa ukiorpassuit sulivugut. Kigutileriffimmi amerlasoorpassuulluta ukiut sivisoorujussuit sulisarpugut. Ja. Sineriak immaqa tamakkerlugu. Ja. Ja. Dinosaurus sinilingajappoq iluatungaaramik. Naa, kumitserujuk. Altså. Matatungak. Ja, iluatungak. Kiisami taakku eqqaamallu. Ja. Ja. Marsilaaruttorlutit minuttooqqissaneritit. Ala. Ala. Så? Sådan. Piareerpoq. Dinosaurus. Qujanaq. Iluanaa. Ila. Ila, avvalu. Salitsilluarnikuullutik. Ja. Pikkoringaarami. Ilinnissuakka. Ja. Ja. Takusassaqalaaratta aamma. Ja. Isiginnaalaassavarput. Ja. Takulaartigu. Ila. Qanormaa imatummaa kigutigissartarpat? Aa, usi Avia takutinnikuuaa. Ja, taamaammat. Ja, eqqortumik iliorunarpunga. Ja. Qanormaa taamatut? Ima ataatungai. Ja. Aap. Sanimut. Ja. Qulaatungaalu. Ja. Naa, qanormaa taava? Aha. Iluatungai miningajappakka. Ja. Ja. Ataatungai. Ja. Ilik. Eqqarsimavara. Qulaatungai. Ja. Immaqa piariilerpunga. Ja. Ja. Torrak. Tassa taama. Ja. Illippajuk. Ila. Kigutigissarluni ilikkarsimavaa. Ja. Imaallaat aamma kammattaarpunga. Ja. Ila. Ila. Aviaq. Allanik eqqaasissaqarpit? Naa, pingaartiinnarparput, taamaallaat uagut kigutileriffimminngaanniit taakkua sisamaapput eqqaamaqqussutigerusutagut. Ullaakkut unnukkullu kigutigissarneq pingaaruteqartuummat. Taavalu inersimasumik ikiorneqarnissaq pingaaruteqartuummat ullaakkut unnukkullu kigutigissarnermi. Taava tandpastamik atuisinnaaneq pingaaruteqartittarparput kigutit illersortilluarniarlugit. Taavalu ulluinnarni sukkulinnik pinaveersaarneq pingaartillutigut. Ja. Ja. Imaallaat meeqqanut immaqa pulaartoqartillunga aamma eqqaasinnaavakka. Ila. Ila. Kigutigut, ja, pingaaruteqaqimmata. Pingaaruteqartorujussuupput timitta iluata sinneranut. Ja. Ilumut. Ja. Avannguillu dinosaurusillu aamma pikkoreqaat. Ila. Qujanarujussuaq. Ila, naallak. Naalagaarami. Naalanngilaartarpat? Ava ilaannik aatsaarumannga ajorpoq. Okay. Kigutigissartileraangama kisianni oqaluuttarpoq. Aa, paasinittarpoq taava. Paasinittarpoq. Ilikkarpaa. Ja. Nå, Aviaq, qujanarujussuaq pulaartorusukkavit. Uagullu. Ila. Qujanaq, qujanaq uagut pulaarsinnaagatta. Ja. Meeqqat. Imaallaat ullumikkut ilikkiaqarpunga. Ja, dejligt. Ila. Torrak. Meeqqat ataatsikkut baajissavagut? Ja. Ila. En, to, tre. Meeqqat, baaj. Hallo. Hallo. Nå. Kakkaak Nini pulaartua pissanganarmat. Ila, uatsitut bamseqarluni isikkutit. Ila. Kisianni uagut kiguteqannginnatta. Ja. Atu, takulaarlunga. Kisianni kigutigissartuaannarpunga uanga. Aa, ja. Aamma uanga. Aa, tassa pingaaruteqartut imaallaat paasaqqiinnarpara. Ila. Ja. Tassami nerereeraangatta aamma ilaannikkut weekenderaangat soorlu mamakkujuttortaratta. Ila. Taava kigutigissarnissaq soorunami weekendiinnaanngitsumi, ullut tamaasa. Ila, ullut tamaasa pingaaruteqarpoq. Ila. Ullaakkut unnukkullu. Ila, ja. Marloriaq. Marloriaq. Imaattoq. Illit eqqaasissaqarpit allanik? Naa, kisianni imaallaat kigutigissarneq ilikkarpara. Ila, aamma takuara Nini ilikkara. Ila. Pikkorik. Pikkorittugut. Meerannguit ilissi kigutigissartarpisi? Neriuppunga. Ila, pingaaruteqarami. Ila. Neriuppunga aamma. Maannakkut isiginnaarassigit qanoq pingaaruteqartiginersoq paasigissi. Ila. Nå, uanga suppiutikka qalaleramik. Aappi, ila. Nerisariaqarpugut. Ataasinngorpat, taamaappat takoqqikkumaarpoq. Suu. Ila. Nå, bajsaagut. Ila, meeqqat, bye. Bye bye. Ataasinngorpat takoqqissi. En, to, tre. Tre.